À chaque corps son monde, à chaque mort sa déconstruction. Comment expliquer cette phrase ? Eh bien, le corps physique, lorsqu'il meurt, il est déconstruit, il est démembré et il retourne à la matière, à l'information, et il est déconstruit, il disparaît. Il est fondu dans le tout. Eh bien, il en est de même pour le corps subtil. Lorsque vous allez mourir, votre corps va mourir. Là, on sait ce qu'il devient. Il est brûlé, par exemple. Et votre corps psychique, votre caractère, etc., va aussi mourir. Alors, ça peut paraître être une mauvaise nouvelle de se dire que qui vous aide va aussi mourir, mais c'est une mort qui va être très très longue. Vous allez mourir tout en grandissant en conscience. Cette mort, en fait, c'est la réalisation petit à petit de qui vous êtes. Vous allez mourir à ce corps subtil que vous êtes, parce que vous allez rentrer dans un autre corps qui lui aussi va devoir mourir, et ainsi de suite. Vous l'aurez compris, chaque corps est une croyance. Vous allez vous élargir et devenir de plus en plus vous, de plus en plus être, de plus en plus grand. Mais cela va passer par des morts successives à vous-même. Chaque mort va vous permettre de réaliser un peu plus qui vous êtes et de grandir en conscience. À chaque corps, son monde, à chaque mort, sa déconstruction. On parle donc de la déconstruction du corps, mais aussi du monde. À chaque fois, on rentre dans des mondes différents qui doivent mourir pour rentrer dans des mondes plus profonds et plus larges. Donc, s'il est vrai de dire que le corps physique meurt, que votre personnalité va mourir aussi, elle va mourir, mais pour garder, pour être quelque chose de plus grand, vous allez rester un petit point, votre personnalité va rester un petit point, une petite mémoire qui ne sera plus forcément utilisée, et vous allez vivre d'autres choses plus belles, plus larges, plus grandes, plus énormes, plus infinies. Donc, vous mourrez, oui, mais pour renaître toujours dans des choses plus grandes, plus belles, j'espère en tout cas, et en tout cas infinies.